Hello everyone and welcome to our channel, The Elite Naga, powered by BN Sound. Aji to Nagamisa koi jabo. Moikhan la de aji brother Rokovito ase. Brother Rokovito to taila early 20s te ase aru ekta young father ase. Tai to ekdam honest aru hardworking person ase. Hoile bi family run kuribole some difficulty pai thaka The Elite Naga and team para dikhi pai na brother te approach kuri na, apni la interest kiba ase na ki, nohoile bi passion ase na ki koa time te tai to cooking te bishi interest ase koa nimite The Elite Naga and team para bhabna kuri na utu food cart lote all the other essential needs aru cooking training bi dina utu donate kuri ase. Aru brother la food cart to Chumukedima second gate Cosmopolitan School local ground jala rasta te thakibo. Utu karne para manu tu ahi dina brother te bi visit kurile bishi khushi pabo koina sob manu te janai di ase. The Elite Naga and team para Meisho Mujun aina ase. Brother Roko bi kina banai aibi sob manu kila mili na sai lo. To brother Roko to aji ki banai na khilabole ase na? Aji moi egg fried rice banabole ase. Aro dusra items to banai kena rakhi kena ase. Acha. To brother Roko lote ki ki item ase na? Ja mola yate jhal chana ase. Aro second item to potato wedges ase. Tala chutney bi yate thakibo. Sauce aro chutney yate ase. Aro third item to pork bhujia ase. Same tala chutney bi etu sauce khan to yate rakhi kena ase. Aro fried rice hobo. Momo ase. Pork momo pabo. Acha. Iman ase. Aro apni la fried rice te to kiman ta item nishina cholai apni? Tinta item thakibo. Ekta veg fried rice, aro pork fried rice, aro last to egg fried rice. Etu adu aro garlic ase. Aro etu piyaz ase. Olopman pepper. Ajinomoto. Etu oyster sauce ase. Aro etu soy sauce. Aro etu vegetables ase, capsicum, carrot, aro beans ase. Egg ase, anda ase etu. Etia jabo rice. Ebi gun bishi bhal ahi ase, khabole bishi taste hobo na. Hoi. Gun bi bishi bhal ase. Khabole bi apni la toh bishi taste thakibo. Aro kiman deri lagibo nishina ase? Hoi jabo etia. 1 minute nishina lagibo. Apni la fried rice dikhi pai na bishi khushi paise. Apni la te toh apni healthy vegetables khan bishi chola ase. Thank you so much. Hoi, hoi. To brother, tu bhat para cook kura tu moikhan sab dikhi loise. Tu moikhan ke taste kuri sabo. Thank you. Color bishi bhal ase tu. Taste bi bishi bhal ase. Apni khan sob manu dikhia nishina, alag manu khan la toh fried rice banaise koile toh piyaj nimok dina banai. Tai toh kiman ingredients dalise, beans khan, carrot khan, cucumber aro eman alag alag dala dikhia toh sawole ekla nohoi na, khawole bi bishi bhal ase. Moi toh, moi la honest review, 10 te toh moi 9 toh dibo, misa nokobo moi. Moi toh 10 dibo. Chutney bishi bhal ase aro. To brother la alag item bi taste kuri lobo. Brother la second item, tai koa nishina etu jhal chana ase. Hot and crispy ase. Khawole bishi taste ase. Olop toh jala ase. Sawole tu bishi simple ase, bishi taste ase. Etu tu pork bhujia ase. Khai sabo. Etu bishi bhal ase tu. Pork bhujia bi bishi tasty ase. Color bi bishi bhal ase aro. Sawole kiman sundur ase, khawole bi iman bhal ase. Sa ase. Next tu ki ase? Potato wedges. Khai sabo. Potato wedges. Alu para hi bana la ase. Hoile muk te dhalise koile toh ki kha ase najane. Bishi taste ase. Tu moi la favorite ase de, momo. Momo. Aru etu sabse bhal ase. Kha bhitor te sob bhal ase, nohoile bi moi fried rice aro momo bishi khushi paise. Apni khan parile apni khan bi aina ekbar taste kuri sabi. Momo toh sa ekla sundur nohoi na, khawole bi bishi bhal ase. Aro etu toh momo la soup. Bishi bhal ase. Dikhi pa ase, alag khan la toh momo la soup hoile bi ekdam patla thake. Apni khan nijor sai sabi. Brother la momo la soup toh bi iman mosto kurina khawole bi ekdam taste ase de. Apni khan parile ekbar aina khai dile toh ekdam apni khan bi loss najabo de. Bishi taste para banai ne. Sob apni khan dikha nishina brother la item toh bishi ase, nohoile bi taste toh imani kuribo parise. Aro kiman taste kuribole parise, sob bi bishi tasty ase de. Apni khan bi ekbar aina khaile toh bishi bhal hobo. Sa ase. Apni la bi kinia bhabna ase overall bana toh? Moi sab jaga te khai kena ase bi sabse etu bhal ase de. Tala na sab bhal ase. Ekta phelabole nai. Thank you so much. Aro apni khan bi parile brother te visit kuri dibi. And see you until the next time.